Njoko njoko fogole internet ke na mbuda in yoon fa Thior Production TV na site internet fe. Xaye koy i ndaka numtuwiid na saate fe na layel Mbassis Log. O lay na Mbassis Log o ande saate aada cosaano. Mbassis meke ref saate Ala Diassé. Mbassis Log ten ref saate Aladji Medoune. Mbassis Log a ref saate Kol Diegane. Mbassis Log a ref saate la grande diva, la grande cantatrice te ref Marie Dado fa an refna Kangou Sarr ndaa itam an Birame Sarr o Mbamane Jaraaf meke ref saate um. Tembe me i ngenoxna koy njasnoor meke le grand champion a Bisale Mbassis meke ref mbinum yakaraam me xaye émission fe nuun internaute ke soxla una laamtan i mbadida tembe a cinjale meke nu nga'anga nuun njasnoor o ten ref mbin Mame Ndour a Bisale Mbassis. Ne i mbika koy i mbaas ndok kam soɓ bajur ke kam soɓ xarit ke ndaa soɓ a Bisale maaga mbaxtaan fo ten jaar jaarum a ref Mame Ndour mbanari me mbaam nuun yete maafir kel ta ɓeeru kon joka njal bo ta mbamir. Voilà, o fogole internet ke i ɓaato simna nuun njoko nuun njal a paax ndako ne i laytuna rek a qoola paam a mbafa i ngara meke na saate fe na layel Mbassis Log. Xaye i ndako numtooxid koy saate fe Mbassis Log ne i laytuna befet ne i ngar a meen soɓine les anciens gloires Aladji Medoune a ref ancien gloire gen na saate fe Aladji Diassé Double Less Kol Diegane yakarame bona Kolinga yin ainsi de suite aussi Mengu yin i limanga i ande saate fe saate cosaano. Xaye koy i ndako numtooxid na saate fe ɗeetida an un grand champion, un jeune lutteur a ref na saate fe rimel mene makit meen a moƴelo an na Bisale Mame Ndour a gen saate fe Mbassis Log. Tembe koy in way meke na ndokale kam mbin ne ndef na salle fe Mame Ndour fen koy i mbugul lamit mete ɓeer na njom maam ndeɓanongum ta ɓeeru a ɓeer na cang maam daara yo wala français yo après ken maam a janga métier wala nam njom ne roktun ndaan we tokoor ke ndax boog a soɓa soɓ wala o don ref fa andoona yee roog cino ten bo te fi'aana koy i laamta xaye ndamo te simin o fogole Mbassis a simin o fogole andoona yee ten ref mbind ne bo pare koy i laamtinu maam d'abord o rimelum âge um ita encore meke na saate Mbassis Log kon o fogole internaute ke joko njal mbir. Yonga jam me jaɓa nuun a paax. Mbir futooxa yoɗini xurole took i mbaago nan parce que internaute ke a laamtaxam a laamit i ngaranga koy i mbar nan fa lay fe aca i simnama paax. I in way njaɓa nuun a paax a paax a paax na kon nuun fo simangol nuun content na nuun. Keke nu mbina a mosa trop content nam teen rafetloxanum aussi vraiment simna fogole Mbassis fop kep oxu na bege a Mame Ndour rek maxey simnan a paax a paax a paax simna wen mbin ne fop bajures tout deno wene moofna fop maxey simna den kooro koor genum fo simangolum jego ɗayo maak na den. Joko njal Mame Ndour ye andoona yee a simna o fogole a simin bajur ke a simin wene saate fe itam ndaa simina Thior Production TV yakarame koy maam o xiidolum rime. Mi année 95. Mama rimel 95 meke saate fe Mbassis Log. Mbassis Log rimem i. O rimel of xa refo o paata faata o tik wala xa ref. Mi o bagadu refum simala ndimam. Mame Ndour o bagadu ref simala ndimin joko njal maam. Maam koy i ngar no ke andoona yee ten ref njom ne saate fe Mbassis Log yakarame we limna rek a doya présentation maam i ngar soɓidom o ref un jeune lutteur. Na jamono fe refna tembe mu maam retna rek wala mu maam a garena absence a jega maaga wiin we mbay séntu oxan maam avant te maafrel ta maam ɓeɓeru ndeɓandoong. Waaw avant maafrel koy kan eeto janga élève eet mo ref mais a cangale i français a cangale koy goɗe waag ima cang vraiment bo ga'a noon waasa cangale o rok no njom ne i naaga daabtaxam daal. Avant o roka njom ne i njom ne soɓa soɓ rappelooxoogun wala maam nama fi'u ba waag rok njom ne xa ɓekun njom ne. I njom ne a refa ka andoona yee miñaan mo miñ o bug depuis ndeɓandoonges na xooyem jaab ref Mame Ndour rek njom mosma bug bo yen janga sax roog a anda ye ndetanga école kay nam saax ne sax a moona yipooganum fo liir ke mais mu ɓeer ma xan fir affaire njom rek fi'oogum to roog a tax i wax deg. Vraiment naaga daal a damtaxam i. Kam ke andoona yee Mame Ndour soɓa meen we andoona yee wax dëgg yàlla pire a ndef en singular, o nan jaar jaar den, nan ke de mbi'na xaye no xiidum roko ni ke andoona yee ten njom sadax ke yo wala mama jeka jeka jeg a rok kam meno ten ref waaɓ. Waaw, njom ne maxey roka teen année 2013. 2013. 2013 rokum no njom i. Avant kaaga koy miñaan mo raplooxa neek rek, mais 2013 daal andum ke refna njom. Taaga rokum no njom, commencer fiyan daal bo meek tolooruma i. Vraiment naaga daal a damtaxam aussi. Kam ke andoona yee o ɓiy oxe waaja faap ma ñoowa, ya ma ñoowa, wala boog bajurum a ndef mbin fo ten, maam avant o maafrel nam fito ñoowto feke andoona ten ref bajur ke d'abord, ndax reta envers eux wala boog guɗoga gud reta bo ɗan xile me te refna i njom ne waagano fañta maam a wasel taaga, wala nam fi'o fi bajur? Waaw, yen sogaji anda ku ga'oona moom peraan kene fela tig. Yen jeema moom tax e de mbugin lool, yaam fapes sax a layooga lay pour in waaɗik métier in xoox njom ne rek i. Yaaga a leya leye i njangik, ga'aano a cangale ɓoowte kon koy a koɓale ngook e ndet yo njalik. Ga'aano ndef teen koy bo ref njom ne yete and na koy wax deg mete refna njom ne buganum te wasam ta te wasam taaga i. Naaga commencer um bo neek layatiram dara aussi, yaaga anda ye genooxam pour njom i. Maam genooxam pour njom, fapa anda ye mete refna maam i njom a bugu, a wasan no ke andoona yee ten ref i njom na. Xaye koy i njom num fa saate fum, ndax mbasiso wala gila saax ne andoona yee Mame Ndour faap ma yeega o fogole yeega a pare koy a ndamta Mame Ndour e mete refna koy a genooxa pour njom, i njom num adooxo rok fo no drapeau lum a ref Mame Ndour? Waaw, njom ne adooxuma rok ten ref njom a Ndorong a re'u koy i. A Ndorong maaga sax eet mo ɓiso drapeau Ndiaye Amy xaaga xe doon el 15 000 daal fo drapeau, mais wecataam oxe maaf uma final koy i. Maaga daal eet mo jangit njom aussi gar fo ten a koom a mbeg a taaga lool drapeau la de nges a nquɓin na carnale a jubiler a deno fop content a paax vraiment. Ye andoona yee janga drapeau la koy, fapa andaam ye te moofna bo o yengala a yiif ma ndeta koy o xeeke ndax layna njom lay serigne e yaakaaraam mama waajoganga nam kam mbind ne xa teɓ axe meeke jigéen wala boog xa teɓ a koor axe yaay ke kam mbind ne mama waajana i njom. I ngarangan mbapax maam nata ret marché a ga piis na feluna a fas yéene o fi'in mbapax, wala maam a jega jeg oxa cooɗuna pour ka te fapooxna, ndax maam i mbapax ne itam faap cooɗno ten wala mbapax Mame Ndour nama sax? Waaw, mbapaxes mberaan ne koy ka i njangoogu pay rek yoɗoox, mais yete retna bo ande njom soom sesu maaga faap sasogaxam o waɗit ngem fo bagage um fo payum fop a mot te cooɗaam a leyaame nangi fapooxta keek. Maaga ɓeerum commencer jang bagage kaaga fapooxta den i bo meek toloor ma i wax deg. O layna i njom itam mbapax ne bo pare koy o gar no ke andoona yee o ten ref a sutax, ndax itam i mbir a waajananga i njom a jega ten wa roog a doxin na roog a feedanga te an situation fe, a jega ten wa roog a doxin na itam de ñako an, ndax mama foga ni we andoona xaye a préparer anga i njom refna entraînement um bo te a mbamba faka wala o sum wala a Ndorong a faka, mama fi'anga bo roog a feed ndax a jeg ka roog a lala? Waaw, ret anga no njom fi'anga moom roog a feedanga a xooloogaxam, a xoolangiram a xoolange na mi sax a xool no wen yoonta wala bajures i. Fapes sax kan moofogu bo te leyaame a ga'aam keek a refa neek a refta naana ni fapes candela faana ni layti faal deno ween fop kan moofogu bo de ngooyam a leyaame saate tel o retanga ma xano jeg ma tig to ne de laytuna naaga sayit ka to mosiramo lay tig ñak no fi njom nu xaade lay axama ye ɗaɗana xong wala ga'ana xong rek kan ndetoogu to ndetanga jegid kaaga fop a refa ka andoona yee a ɓislooxogaxam mi aussi tamit aussi kan ga'oogu normal bo xaye njom nu xa waaguma reta wala fi andinooxin xan doon na ngid kaaga roog a ci'axam o ten i. Kaaga roog a ci'ana Mame Ndour. Voilà, a ɓisale mbasis xa ɓisidu ɓisale mbasis, ndax Mame Ndour i andu i moof bo te miir te a ɓisale mbasis, maam xa ɓisidu ɓisale mbasis? A ɓisale koy kaaga yen jeemayo ndeɓandonges kooro ne'e Pape Seni Ngom de leyan Jeune o xaaga ten feranaxam a ɓisale. Yaaga Biram Kunkung o xiido laaga ten a genooxu de ngooyan a ɓisale ndiiki o xaaga maaga ɓeeru a xooyataxam o ten i ndetangaan papat ke mbindooxan. Bo ga'aano kene ŋaayat ken ɓisiidu a biisale fop a ngooyaxamo ten bon im ɓeer maaga xooyooxan i naaga daltaxam. Kama piisale loog itam o firna meen rek ande mbir kamil refo te ref zone fa andoona yee i njom meen a waase ye i moofna bo nana Mame Ndour te retat koy bo na poids léger a gara poids lourd ke. Maam a Mbama xe meen joota maaga a jega champion ka ndefna Maam o Suma xe meen joota maaga a jega champion ka ndefna maaga. Kam ke andoona yee mbir a maaf na saate ba yoq a jega wana mbi'a te goɗ wala te mat a jega wana ngata ke waralna a katale Maam i mbugu an wala boog waagangee gat nam yiif a gomta kam me andoona yee mbind na ref fo nam ke andoona yee ten ref préparation pour kam mbind na a xooytanga. Waaw, a refanga com ke in fi'a poids léger anda ka i mbe'oogu koy a ndiiki sax neek fi'ata poids lourd ten reta no njom na fag i ngat mais yen fi'a léger wax deg fa yala i mbe'anga maaga i yoqa maaga i mboda ngooyit ngooy we i mbarna ngooy de mbiyana in ke de mbarna mbiyana in ay ndiiki te yoqat dara njom i. Voilà Maam yaakaaraam ee i ngar koy njom saate i njoma mbasis Mame Ndour pir ke soɓiidin Mame Ndour a waaj pour o maafrel to i anda yee njom na saate a ɗoma leŋ pir ke ngarna xana ndame i mbir ne saate fe damit ke la damit to itam mbir nu na gara xano soorale i mbir ne refna saate fe wo fe andoona yee wo soɓiida koy i waajtaayo fa koom préparation of Maam o rimel na saate fe xalata ye xan fapa ɗeetik wala xano cigana ɗeetik xalata ye we andoona yee den ndef xarit ke xana mbudik fans ke xana mbudik Maam njom naaga koom ne waajtan yaakaaraam ee a jega mbasis refee jaf leŋ a moon a caf a ɗak boog a jega wa andoona yee aussi mboog'eer sax Maam a maafrel to Maam a fel a koom nam garto njom naaga fo ye sutooxa no maax ole mbind ne deɓa deɓ ke ndefna meen fene andoona yee faap waajtu o taan a waajit naaga wala yaay waajit naaga. Ndigil o kaaga ken doonka teen foogaam ee kiin a jega me o toloorangaan njom a ref in saaxof a jega jeg ne waroona inooxit i maaga ke waagoonga lay ma a inax ale refee ka betaxama yaam a refa ref ka leeraxama ten taxu bon inoox maafrikel yaam me tolooruma taxun yaam njom saax a refa ref tiga andoona yee a ɗoma lool bo a paam roog taxu o nanga inwa rek fata jeg ke leeroonga o inoox no ke leeroonga ten taxu o saax olaaga diid'im ta tig saɗar'im ta dara i yete waajel yaaga a leeraxam qac in inoox ret maafrikel bo ga'a ne roog a fi'it'uuna roog a tax in jangin i. To yaakaaraam ee xe maafirtoona jegaan i njom nuun fel'ee jegaan nu mos am songet wala xa ɓisidu digante nuun fa jegaan puisque a layanga Mame Ndour jegaan rek te nanee ge ref digante fe ndax pir ke ten cungooge o kiin o kiin na qualité um wala boog a jega jeg ka refna digante nuun fo andoona yee daal o kiin o kiin a fañooga fañ no ke andoona yee saate I xaaga njom in geer a re'u yaam ndeer saax fa saaxo yaam teno presque coté Dioñik le fop dena a mbi'u favori mi in jega loogale kon anda kaaga combat sun ɗiko ken tax um fi'a fula es fa fayda es bo jegaan a maaf'angaam sax a ɗomogaxam a ɗom lool parce que ke supporter ke nqesalax ten tax um fi'in jomes bo a maafangaam rek bon jega jam sax il faut que um rabdinoox ten waral'u kaaga i. Kam nqel ne i nga'a ye andoona yee xarit ke a njanga débat deɓ ke o kiin o kiin ke andoona yee lamit ne cooɗena o cooɗel o ten Maam ye andoona yee arbitre a wata xarit ke sutoox nuun fa jegaan nu ngeenoox no lang ole digi kam a mbasis a kim aka yoɗoox o mbakonga fakel supporter ke jeg wa andoona yee moof'angaan gin wax deg yàlla gefkeer ndax digante Maam Jegaan fo Mame Ndour Maam ye andoona yee arbitre naaga prip xa ref ke andoona yee automatiquement i yiifof ten xalaatu soit a cinjof a ref wala roog a feedanga dimanche o teneng fa ɓetandex na. I ten ref ke layoonga xatoor rek yaaga fop a leeraxam ndigil o koy oxu supporter na Mame Ndour rek xan o diid combat ne ndaa koy yaaga mi fit yaaga leeraxam to yaaga fit soom ñaaƴta aussi i bo ke de ndiidna daal diidinum parce que kan ino pour maafa jegaan kaaga inooxit um vraiment i. Voilà inooxit um pour maafa jegaan roog a ci'in ndam kam saate um encore te ref i sawla andoona yee amaana o leŋ discuter ke a cit i mbatna ko koy ngar no ke andoona yee ten ref sum saax a coot maaga te ref saate fa andoona yee saate cosaan o saate pire encore saate champion a Ndorong xa maaga Thiaré xa maaga Maam a cootof maaga dam a drapeau le adooxna joot fa final fe adooxna fi maaga fo an fitano. Maaga no sum o sum koy foogaam ee année 2017 18 daal o. Ten soog mo jangama o drapeau, nda miñe moom maaframa presque. Maaga siwtum sax o sum, maaga siwtum, maaga ɗoxum o fiit njom na andoona yee a leera saax le o xeek a miñanga ndik rek xana xox. Mais année 2017 kene daal soog mo jangama o drapeau, nda yen jangan aussi a ɗom anami trop i bon dame daal. Xaƴa o sum sax refe ngel les, kaga i ndam'u ino fop.